Таах субсидияны хайдах оҥорон ылар, ким ылар бырааптааҕын туһунан боппуруостар уонна ити саҥа киирэр ити олорор дьиэлэри капитальнай ремоннааһын боппуруостара бу брошюраҕа киирэннэр эһиил сааскааҥҥа дылы биһи тарҕатан бүтэриэхтээхпит. Үүнэр сылга туһааннаах хаһаайыстыба былаана сыала чопчу. Ол иһигэр чааһынай дьиэлэргэ ититии саҥа ньыматын киллэрии итиэннэ киин сылытар утахха холбооһун биир тутаах туһаайынан буолар. Екатерина Мосова, Ольга Шепелева, Василий Слепцов, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Айылҕа уонна биһиги диэн республикатааҕы экологическай акция түмүгэ таҕыста. Ону сэргэ куорат баһылыга олоҕо-дьаһаҕы тупсарыы сылыгар таһаарыылаахтык үлэлээбиттэргэ номинациялаата. Саҥатан эттэххэ, үөһэ этиллибит акция сыл устата ыытылынна. Сиһилии бу туһунан Алексей Семенов материалыгар көрүн. Күн аайы эһиил үүнээйибин аччатыам диэн сорунар Варвара Ильина саас күөххэ үктэннэ эрэ төптөрү үүнээйитин ахсаана арааһа үксээн иһэр. Нэһилиэк сиэркилэтэ тэлгэһэлээх Ильиннэр тиэргэннэрин быйыл республика билиннэ. Хаҥа хибэккини көрдүн да онно ымсыыран киирэн бараҕын ылаҕаһа. Эбиһээт ону дьэ маны булуһукпун, инник булуһукпун диэн. Сүрдээх элбэх дьоннор дьарыгыран эрэллэр. Даже билин олох бэйэлэрин хаһаайыстыбаларыгар кыстыыр аһылыктарын оҥостон эрэллэр. Онон ол саамай улахан ситиһии дии саныыбын. Экология тэлгэһэттэн саҕаланар номинацияҕа өрүү маҥнайгы миэстэни ситиһэр Үөһээ Бүлүү улууһа быйыл даҕаны иннин биэрбэтэ. Ол курдук олохтоох айылҕа инспекциятын көҕүлээһининэн бу сыл Өргүөт орто оскуолата үрдүкү номинацияҕа тигистэ. Ууну, ууну чинчийэн көрөбүт. Айылҕаҕа день, день птицы холобура күнэ буоллаҕына онно саас аайы таххаммыт. Бөһүөлэкпитигэр да буоллун, бу тэрилтэлэрбитигэр да буоллун, нэһилиэк баһылыктара уонна биирдиилээн тэрилтэлэр, биирдиилээн ыаллар, олохтоохтор бары кыттаммыт оттон маннык кыайдыбыт-хоттубут. Уоннан тыһыынча мас, 500 тыһыынча сибэкки быйыл сайын Дьокуускай куораты симээтэ. Ону таһынан 300-тэн тахса быраҕыллыбыт бөх-сах сытар сирдэри ыраастанан, уопсайа куорат суола-ииһэ, дьиэтэ-уота тупсарыгар миллиард аҥара баранна. Быйылгы сыл биир хаамыы улахан түмүкпүт диэн биһи Дьокуускай куоракка бу сливной станция туттубут. Окон биһи алгыны тохтубахтаахпыт, биһи билигин хүрүн хадачы буолар. Бу куоракка хаҥа водозабор тутуллан, биһи олохтоохтор ыраас ууну иһэрбит. Биир сонун хардыы быйыл оҕо былаһааккаларын тутуу Дьокуускайга биллэ биллибит. Манна аҥардас куорат эрэ бюджета буолбакка, кэтэх урбаанньыттартан эмиэ өйөбүл оҥоһулунна. Олортон биирдэстэрэ рестораннары түмэр холдинг салайааччыта Татьяна Тымырова Оҕолорго былаһаакка бэлэхтээн Сыл геройа номинацияҕа тигистэ. Дьэ площадка оҥоруохха наада диэн бу строительный округка киирэр бу Пояркова дьэ бу баар эбит үчүгэй место диэн онно дьэ талан турордубут. Үлэ тэтимин ыһыктыбатыгар эһиилгэттэн саҕалаан республика президенэ этиитинэн тулалыыр эйгэ уонна экология тупсарыгар граннарынан өйөбүл оҥоһуллуохтааҕа чопчуланна. Маныаха муниципалитеттар, общественнай уонна сонуну киэҥник тарҕатар тэрилтэлэр туора турбаттарыгар ыҥыраллар. Алексей Семенов, Иван Семенов, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Амма нэһилиэгэр Алгыс гостиница уонна сынньалаҥ киинэ үөрэлээх быһыыга-майгыга арылынна. Тутуу Алмаас Эргенбаан инвестиционнай бырайыагынан үбүлэннэ. Бу тэрээһиҥҥэ биһи корреспондеммыт эмиэ сырытта. 2011 сыллаахха сынньалаҥ киин тутуутугар былааннар үлэлэр ыытыллан, тутуу акылаата түспүтэ. Тутууну урбаанньыт Леонид Захаров бэйэтин кыаҕынан итиэннэ олохтоох дьаһалта көмөтүнэн тутан саҕалаабыта. Мин бу Хахараптарга улахан махталбын тиэрдэбин уонна бу дьиэ биһиги оройуон социально-экономическай сайдыытыгар элбэх кылааты киллэриэҕэ диэн олох бүк эрэллээхпин. Онтон салгыы киинэ Алмаас Аргенбаан аһаҕас акционернай общество инвестиционнай бырайыагынан үбүлээн тутуу түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Салалтабын кытта үллэстэн бараммын буоллаана үчүгэй проектын быһаарбыттара, үлэлэстиэбиттэрэ. Онон буоллаана хас даҕаны инвестор, холобура Евгений Сергеевич инвестор курдук, Леонид Сергеевич инвестор, Алмаас Аргенбаан инвестор курдук буолан бииргэ биир ситим буоламмыт үлэлээммит бу бу бүгүҥҥү улан үөрүүлээх күҥҥэ улана бу кэлэн турабыт Алмаас Эргенбаан салалтатын аатыттан урбаанньыттар убайдыы бырааттылар Леонид Сергеевич, Евгений Сергеевич бу бэйэлэрин бизнестара сайда турарын туһугар, улуус сайдарын туһугар уонна ол барыта биир ситим буолан Саха сирэ өссө күүскэтик сайдарын туһугар үлэлээтиннэр диэн. Биһиэхэ бу туотарбытыгар күүс-көмө буолбут аһаҕас акционерное общество Алмаас Эргенбанк уонна бу биһиэхэ инвестиция оҥорбутугар сүрдээх улахан махтал. Онтон сүрүн бэдэрээтчитинэн Леонид Сергеевич бииргэ төрөөбүт быраата урбаанньыт Евгений Захаров тэрилтэтэ буолла. Манна уопсайа 12 биригээдэ кэлэн үлэлээтэ. Бу объега 2011 сыллаахха бастакы акылаатын түһэрэн тугун истиэнэтин кладкалаан бүтэрбит пенополистирол блогуна. Онон бу 2 жыл тухары харчытын үппүтүн мунньан, үлэлээн-хамсаан, тутуунан дьарыктанаммытынан Амма айан объекттары тутаммыт хаччы өдөрөн хайаан. Уну туб алмаас эрген бан көмөлөһөн кредит ыламмыт бу деп билин 2013 сылга боруна хаҥа жылын бартын бүтүрэн үлэҕэ киллэрдибит. Саҥа гостиница уонна сынньалаҥ киинэ салгыы сайдан сауналаах, бильярднай саалалаах, күнүстэри-түүннэри үлэлиир кафелаах буолара күүтүллэр. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бастыҥнар түһүлгэлэрэ. Бүгүн Саха циркэтигэр орто үөрэх кыһаларын бастыҥ устудьуоннара президент харыйатыгар муһуннулар. Бу күнү бастыҥнарга Егор Борисов грана туттарылынна. Устудьуоннар саҥа дьыллааҕы биир бастыҥ бырааһынньыктарыгар Александра Хлопков сырытта. Дима Капитонов бүгүн санаата көтөҕүллэн ох курдук оҥостон президент харыйатыгар кэлбит. Эдэр киһи аллараа бэстээх транспорт техникумун быйыл бүтэрэр. Үөрэххэ үлэҕэ ситиһиитин иһин Дима бүгүн президент гранын ылла. Автомеханикынан үлэлиэхпин баҕарартым бэйэм онно киирбитим. Табаарыһым эппитэ Нижний Бэстээх хаһааҥҥа үөрэх арыллыбытын. Үөрэхпит арыллыбыта үһүс сыла быйыл. Бастакы выпустар буолабыт биһи үһүс курстар. Бүгүн циркэ дьиэтигэр эргиччи талааннаах барытыгар бастыҥынан ааттаммыт аҕыс сүүсчэ устудьуон муһунна. Президент гранын туттарыы 2008 сылтан ыытыллар. Анал хамыыһыйа орто анал уонна алын сүһүөх үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар күрэх ыытар. Онон бу граҥҥа тиксии хайа баҕарар үөрэнээччигэ улахан суолталаах. Это республиканский тухтарга мероприятияларга элбэхтик кыттыбытым. Уонна техникум иһигэр бээтигэр городской тухтарга. Үчүгэй, бile элбэх ситиһилэһиннэр диэн стимул диэн курдук хайылар. Маны тэҥэ үчүгэй көрдөрүүлээх, таһаарылаах үлэлээх преподавателлэр эмиэ бириэмийэҕэ тигистилэр. Итиэннэ икки үөрэх кыһата Мииринэйдээҕи лицей уонна Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума биир мөлүйүөн суммалаах гран ыллылар. Техникум бу кыайыыта икки бүк үөрүүлээх буолла. Кырдьык бу ааһан иһэр дьыл биһи техникуммутун улахан үөрүүлээх дьыл буолар. Ол курдук биһи үөрэхпит кыһата 95 сыллаах юбилейын биһиги студеннарбыт уонна үлэһиттэрбит бары үрдүк көтөгүүлээх үөрүүлээхтик көрсөн ааһан эрэбит. Конечно, бу правительство, президент бу грана ылбыппытынан биһи үрдээн үөрэбит. Онно бу грант биһиэхэ бу дальнейшем үөрэхпитигэр үлэбитигэр улахан туһалаах буолар диэн этэбит. Орто үөрэх кыһаларыгар быйылгы сыл хаһан да буоларын курдук кыайыы ситиһии аргыстанна. Онтон бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин талааннаах ыччакка эрэли, кыайыыга дьулууру сирдээтэ. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Триумф спортивнай кииҥҥэ сыл бастыҥ спортсменнара, тренердэрэ бу сыл түмүгүнэн үрдүк көрдөрүүлэрин иһин наҕараада туталлар. Чемпионнар бааллара араас кэмҥэ үлэлээбит министрдэр вальстартан саҕаланна. Сыл түмүгүнэн 10 бастыҥ спортсмен үөрэнээччилэргэ, инбэлиит оҕолорго уонна кинилэр тренердэригэр наҕараада туттардылар. Онтон улахан дьоҥҥо бастакы испииһэккэ отуттан тахса киһи киирбититтэн Евгения Колоско, Кристина Тимофеева, Аял Макаров, Василий Егоров, Владислав Андреев, Юрий Старостин онтон да атыттар киирдилэр. Инбэлииттэр спортарыгар быйылгы дьылга бастыҥ көрдөрүүлээх Прокопий Николаев, Степанида Артахинова, Владимир Бородин, Роман Устюжанин барыта 15 киһиттэн талыллан 10 спортсмен киирдэ. Чемпионнар баалларыгар маны сэргэ бастыҥ тренер, федерация, суруналыыс эмиэ наҕараада тутуохтара. Сахаада спорт бастыҥнарын наҕараадалаатылар. Бу тэрээһин Саха сиригэр Физическэй культура уонна спорт хамсааһына сайдыбыта 90 сылыгар анаммыт киэҥ хабааннаах программаны түмүктүүр. Наҕараадалааһын бу мүнүүтэҕэ өссө да түмүктэнэ илик. Россия кис болбутум. За большой личный вклад в пропаганду физической культуры и спорта наградить медалью Николая Озерова культуры, спорта и плодотворный добросовестный труд наградить почетной грамотой Василия Николаевича, инструктора по спорту государственного бюджета. Бүгүҥҥү сонуммут манна кэтэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.